Mei mathiuna ta gaymei tingzin. Ataw Sunday evening service kalummei ganv kaganv gaymei tiiloumei khang ta Kaipouc Ravguangc ta thuanc ku e. Pastors khatni leaders guay rui akhang ni kaganv gaymei tiiloumei khang ta thuanc ku e. Mi tuang program hei kakai kakai khou rui khatni social media tuang YouTube, Facebook khatni WhatsApp khou ruina kalummei le kazauhna kadamla nchamlou padiu khang zaenghuay e. Ataw tatkei nimei tuang tanduan hei ai pa kasuak palou ni e. Zayloumei Dilungliu Pamei ai ruina zaylou puni. Kat gutmei ravsuai tei Pou Kaingambui Gaengmei, Deacon, Emmanuel Baptist Church kamei ruina laalou puni. Lu sualoumei Pou Kasianlungc Guanmei kamei ruina sualou puni. Bible papatloumei Lu Machun Gayliu Kamei, Sunday School Teachers, Emmanuel Baptist Church kamei ruina palou puni. Mi tei luai kani thei gaychamv phungc guanglou nimei Lu Agem Gonmei, katuang topic ruina Introduction to Second Thessalonians khou kamei rui raclou puni. Mi tei luai kani thei Pastoral prayers khatni suaihiam neiloumei tei Pou Tasinang Panmei, Assistant Pastor, Emmanuel Baptist Church kamei rui laalouna ataw kalummei tuang duan tei thu luailou puni. Hallelujah, hallelujah, ringhmei Ravguangc Poubauhmei Jisu ta daanv ding ku the, sei timei kakhou Poubauhmei Jisu. Aniu khou phabu last Sunday khou Poubauhmei nang zauzian tei chak dat kaluai, nang ta thuanc ku dat kaluaina bam khang kaganv kadaw chuammei tiilouna bam dam ta thuanc ku e. Aniu lockdown tuang na kakai ni kum mak nga, kakai kaka bam khenna bam e. Kumna sini nang rui mi tuang mei khwan khou ruina meic kathiu khat tichu nuh khang kadaw chuammei nang rui aniu Emmanuel Church khang laalou e, Poubauhmei thuanc ku e. Kumna sei timei kakhou ni taw ta kai ni tuang service duan guay hei na bang khwan salou the. Bible palou nimei, conduct swna zalou bammei, lu swlou nimei, pari raclou nimei guay twna bang salou the. Nang na khalou lam e, nang na tuang bang than paan tu e. Poubauhmei sa dinc pat ngam diu khang siamlou tho, na tuang gospel khwan tei chuloumei kathui siam la tow kandiu, Poubauhmei sw swloumei kathui khou Poubauhmei chuzaenghmei la kandiu, Poubauhmei mi tuang message, Poubauhmei nang tuang khwan nang lat ta kiau patmei paan chuloumei guay siam la tow na tuang service diu khang kahawmei khou rui lamang pui sang khou nang khalou lam lelou pui diu khang Pu Ravguangc na Pou Nazareth Jisu Khrista thanzan tei kung nei tuang e. Amen. Zauzian twmei khwan hei nuh gaymei lu khwan e, tingkauh thangc rui kaganv guang ni, kandih pumsiu lik ni. Zauzian rui gulou mi hei alat re, Jisu mei guay khang theilou mi thei akhang ni the. Azanc hylou kan the, ringcsuangmei latrik khou, zauzian rui ata phungc guanglou, Ravguangc lauziuna khou. Zauzian rui gulou mi hei alat re, Jisu mei guay khang theilou mi tei akhang ni the. Zauzian hei rui ata huayney thei khang chamlou, zauzian rui sei nganv gaklou the, katuan nganv zaylou ni. Zauzian rui gulou mi hei alat re, Jisu khou, zauzian rui gulou, mi hei alat re. Jisu mei guay khang theilou, mi tei akhang ni the. Ringhpouc khang rey paloumei tingmik khou ringhmei Ravguangc lat pa palou nimei Bible bam, kaneimei Thessalonica kalang 2 tuang karian 1 khou ruina 3. Latpy, riakdanv tualiammeipu. Akhat, aniu Poubauhmei Jisu Khrista guang nimei lam khou, khatni aniu kadaeng khou guang nimei lam khou, chana thiu, nangniw ramh thay khang aniu sa tuang e. Kanei, nangniw mi lam khou hei ning kaguak bam nuang riu, ravmun dinhmei rui puni, chamv dinhmei rui puni, aniu tuang tadin kumcna hi guangmei rui puni, Poubauhmei tuang tingmik guang tang the twna sa pu sini, nangniw lung katuak riu. Kathumh, thow thow rui puni, nangniw ta guatmei tei nangniw lwm riu. Kanuaymei ravliammei guang rey puni, khatni kamut kamaimei khou kailou nimei simeipu kiu guang puni, mi tang rui mi tingmik kiu guang khang de. Chulou thayloumei guay khou Ravguangc tuang suaihiam gayna laatowmei sw diu. Dai ni thungc ku the. Asai kungmei ariuna bam sini, Ravguangc lat sa khang aniu tuang leaders ning guay rui kaganv gaymei tiilouna bammei khang tini Khrista zanc khou rui nangniw tini thungc ku e. Kathumhmei khou ruina, Ravguangc lat ta king nina bam gaymei nunc, mi tuang bam khou khatni kapaeng kazanc khou bammei nunc guay tini Khrista zanc khou rui thungc ku men da the. Sai aniu ruina king chamlou nimei pary thu, Introduction to Second Thessalonian. Kaneimei Thessalonica lam khou aniu sai kaphian cham khou, reymei khou Ravguangc lat aniu pou khou. Aniu kaneimei tuang Thessalonica tuang, 2 tuang 1. Aniu Poubauhmei Jisu Khrista guang nimei lam khou khatni aniu kadaeng khou guang nimei lam khou chana thiu, nangniw ramh thay khang aniu sa tuang e. Mi hei nthanmei Ravguangc tuang lat re, chuloumei guayna khou Ravguangc rui siamloumei sw di tho. Mi tuang Thessalonica 2 tuang buk hei, kaneimei Thessalonica tuang buk hei thow rui hy tuang cho ti the, Paul rui hy tuang the. Paul hei Poubauhmei Jisu Khrista rui kata missionary sw khang kawloumei tei AD 33 zaeng gay khou kawlou the. Kum twna Gentilemei pang khou kamei hei missionary swna tat the. Kaneimei tuang missionary changkam khou Thessalonica kandih khou tei guang lana, guanglou the. Paul khatni Timothy khatni Silas kaniw guanglou the tu e. Hei ganv khou tei mi tuang bam khou bammei pang tei kaniw Jewsmei tuang ravriak guay tei hei kaniw lanina nguina kahawna bammei pang e tu e. Paul ruina gaychamv dinc guangmei hei mei ganv khou kaniw mpeyna convert pat the. Paul tuang gospel kiu thu tabui cho tiki, Poubauhmei Jisu Khrista cross khou theiclouna ringcthau dat kanmeipu tei Messiah the, muhzwng dinc guay ruina Old Testament khou guang puni tw bammei Messiah kiu kamei the. Kamei guanglouna theicloumei hei promise khatni latryan tei tinthuilou tuang the. Nangniw ni kakhou lwmlou tho. Kakhou lwmloumei guay thu kamei ruina neih khat pui nungc laa khang guang dat pui ganv khou, kathei lay tat puni the. Kamei ruina tingkauh khou kamei le lungc cham puni the twmei tuang gospel hei dinc pui ganv khou kaniw convert sw pat the. Mi tuang bam khou bammei Thessalonicamei nunc khatni Jewsmei nunc pang rui Paul le Silas khatni Timothy tei hei alay ganv the. Kum twna kaniw Athens, Greekmei tuang kandih biak thangc, Corinth biak thangc tei kum keyna Corinth khou tei bamlou the. Kumna katuang lwmmei pang ta tei, lwmloumei phay ding khou tei kalai dat ri tho twna reymei Thessalonica khou tei katiumei tuang chithi tei kumna hy kan tuang the. Kumna mi tangc ta asat makmei lungc khou mi tuang cham akhat sw guang mak ki thu, Jisu Khrista guang dat nimei tuang lam khou kaguak kasuakna kaniw confuse swna bam the twmei tuang tei report guang the. Kum twna AD 49 le 51 kakhou kumna mi tuang chithi hei Thessalonicamei nunc khang Paul rui Corinth khou rui kumna hy guang dat tuang the tu e. Kumna kamei hymei lam hei kanei e, reymei khou Khrista guang dat nimei tuang lam khou chapter 2 tuang khou khou tei than thiak thena kumna hylou the. Kumna kaneimei ruina, Paul ruina taanv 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 ruai mak nga bammei tuang cham ni sw the kum twna, mei bam khou tei bammei nunc guay khang tei kaniw khang chamcheiloumei tei chapter 3 tuang khou tei main theme swna kumna laalou the. Mi tuang outline, mi tuang hymei tuang lam tei, Paul rui hymei tuang lang tei outline zang chamlou khou, kaniw ta thuanc kuloumei tei chapter 1 tuang verse 3 khou rui 12 phau tei hylou the. Kaniw guay ta dinclatna bammei tuang, guang nimei lam khou dinclatna bammei lam khou tei tinsumhloumei tei chapter 2 tuang verse 3 khou rui 17 khou tei hylou the. Kumna chapter 3 tuang verse 1 khou ruina 3 ta ruina, kalum ranvna bam khang katiuloumei lat ti nai the. Kumna kaniw khou problem daihmei twmei kiu chapter 3 tuang 6 khou rui 15 khou tei, Poubauhmei guang nimei lam khang rui taanv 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 ruai nang bammei nunc khang tei katiuloumei tei hei khou ti nai the. Lariau riauloumei, nkhamhmei, blessing tiiloumei tei chapter 3, 16 khou rui 18 tei kumna hylou the. Asei hei Poubauhmei Jisu Khrista ruina guang nimei lam khou Paul ruina thukna dincloumei pang khou chapter 2 tuang verse 1 khou tei kalang kanei swna khou tei how pare. Gaymei khou rapture, rapture hei nai puni, kaneimei khou rui second coming twmei hei lam khou tei kumna chapter 1 khou tei how e. Chapter 2 tuang verse 1 khou tei rapture le second coming lam tei hy the. Kumna chapter 2 tuang verse 3 khou tei kum sa e. Poubauhmei tuang tingmik guang makpui hu khou, ravlwm makmei, ravliammei twna sa e, guang rey puni. Kumna simeipu Antichrist tei kumna guang dat puni. Mei tangc khou ruina, Poubauhmei tuang, Poubauhmei guang khang de twna kumna hei khou tei nthan thiak thiakna hylou e. Second letter, kaneimei Thessalonica khou thu second coming lam hei gayna dinc e twmei hei kumna how e. Kumna chapter 1 khou ni rapture lam katinna thu kumna hyloumei tei how e. Chapter 1 tuang, reymei Thessalonica tuang 5 tuang 2 khou tei kaihowmei kumna guang puni e twmei lam ni kumna hylou the. Kumna asei hei Poubauhmei tuang trumpet le bangun kazauhna guang puni e twmei tei reymei Thessalonica 4 tuang 16, 17 khou tini kumna how e. Hei kanei guang nimei lam tei kumna how the. Kumna Paul rui sa, mi tuang hyloumei pang khou tei ai ruina nkunna asei hei thukna lapatlou nimei thu, rapture tuang lam hei ai ruina salou ni e. Mi hei verse, chapter 2 tuang verse 1 tuang lam khou tei aniu phian chamlou khou. Mi rapture hei thu simeipu tei guang makpui hu khou tribulation twna kaw e. Kumna simeipu guangna sw nimei hei, mi tribulation hu khou lou ta kam puni de tw sa e. Mi hei reymei Thessalonica tuang 4 tuang 16 khou rui 17 khou tei, thei kaimei nunc guay tei Ravguangc tuang baanchara rui trumpet daihmei amuan guangpui nungc kiu thei kaimei guay tei aniu khang suang tarey puni, aniu ringc bam, mi ganv khou tei ringc bam puni the, aniu kathei la ta dat puni twna kum sa e. Reymei Thessalonica 5 tuang 2 khou ni, kaihowmei kumna guang puni, nangniw chamdana bam o, Poubauhmei guang nimei khang tei twna sa e. Kumna Jewsmei tuang tradition khou ni kum sa e tu e. Gentilemei guay ta Ravguangc rui zing khou latzan sw puni e sa e tu e. Kaniw guay tei paap tana zipzu zuna bam khou Ravguangc rui latzan sw puni the tw sa e. Kumna Jewsmei guay thu Ravguangc rui gaanv khou latzan sw puni the tu e. Kaniw thu kariak latdanv tei simruai swna tinna bammei ganv khou, Ravguangc rui latzan sw puni the tw sa e. Kumna Jewsmei khang thu mei simruai swna bammei ganv khou rapture guang kan ni the, kaniw khang thu kaihowmei kum tuang ni the, lwmmei nunc amaan thau kan ba ganv khou kaniw khang thu kaihow kumna, kaihowmei guang kumna kumna kakhan puni the. Kumna Zentelmei nunc thu paap tana zuna zi bammei ganv khou tei lwmloumei guay ta khum ta kan ta ganv khou kaniw khang thu kaihowmei guang kum tuang the, zing khou kaihowmei guang kum tuang the twna sak the twna sa e. Mi hei rapture tuang le relevance swna kaniw ruina kakhanhmei tei kumna pat the. Kumna rapture twmei hei tribulation hu khou aniu guay ta thu, lwmloumei guay ta lala ta puni the twmei tuang Bible tuang la the. Kumna thow tei rapture khou tanimei nunc cho ti thei, Poubauhmei Jisu Khrista ruina akhang ruina cross khou theiclou the. Ai ni kata lwm the, kumna ai apanty san sa, apanty naimei guay kakhang di the twmei tei ringh bam phangmei the. Kumna ringh bam phangmei ruina mi tuang rapture hei ta khang the twna sa e. Kumna katuang panty khou bumaengh rui zaylouna lungcna nthan thiak thiakmei nunc ta ruina ta khang the ta Hebrew 12 khou sa the. Kumna nangniw ta kaw palou kamei maansei pang hei thu ganhmei nac nunc di the. Kum thena ganhmei tuang panty khou thu kalan kalou mak nga, howgayna katuang panty tei, katuang panty changluan tei khat sina kham nammei tuang mak nga lungc bammei nunc guay tei, heikumhmei nunc ta rui rapture ta khang the tw the. Kumna tabui zaeng khou rui rapture hei nai bam tu cho tiki, tabui zaeng khou rui nai bam tu cho tiki, John 14 tuang khou tei hylouna nai, Poubauhmei Jisu Khrista rui samei lat tei, ai apu kai thangc ta ni e, apu kai thangc bam peyna nai e, ai chamdaluaipui the, nangniw ta laa khang guang dat puni twmei tei fulfill sw khang rui rapture hei nai pi tuang e tw sa e. Kumna John 11 tuang khou di ni kumna hy sa e, Jisu Khrista ruina Lazarus ta tiringcthaumei tuang chapter the. Kum twna, ai hei ringhmei the, ringcthaumei kini the twna sa e. Kumna akhou lwmlouna theic kanmei kamei tei theic si ringc dat puni twna John 11:25 khou tei kumna saloumei Jisu Khrista muang rui saloumei tuang latkaeng tei fulfill sw khang theina bammei guay tei ringcthau rey puni twmei tei fulfill sw khang the tw the. Kumna tribulation hu khou rapture titeimei thu lwmlou kanmei guay ta tei tribulation khou swluai swkian ni pi zaeng khou rui, mi tuang ryanramei guay tei tii ariu mak khou kata lwmloumei guay ta ta phungc thau pui tuang the tw sa e. Asei hei nzianmei guay le mi tuang book ruina aniu khou challenge sw the. Paul thu Thessalonicamei nunc guay ta tei chapter 3 tuang verse 13 khou ruina 15 phauhmei lungc khou kamei rui sa e, nangniw ta kanganv mak nga thuanc ku e. Nangniw lwmmei khou tina bam e, rayriumei azuh khaeng bam sini lwmmei panty khou kaniw nangniw daic thauna bam e. Heikum la twna nangniw nzianmei khou bam e. Nangniw ta thu Khrista khou rui ringhmei dam la khang kaw paloumei pang the, nangniw ding timna bam tho twna Paul ruina diu gayna katuang members nunc ta sa kan e. Di kumna sa e tu aniu panty khou ni aniu tuang leaders rui, aniu tuang ganv nac rui, apui hei khatni apu hei rapture ta nuhmei pum the twmei aniu assure swmei panty khou aniu lungclianna bam tha twmei mpeyna challenge swmei tuang lat hei kumna hylouna bam e. Kumna aniu guay hei Jisu Khrista ta nang duiluplouna laatow kamei nungc tei nang ta thu ringh bam rapture tamei maansei biuhmei khang select swloumei pang ni the twmei amu rio twmei chapter 3 tuang verse 14 khou tei kumna Paul ruina kaniw ta tei kadih ta kamei ti kumna aniu khou ni sei hei mi tuang lat ruina aniu ta mpeyna aniu ta challenge sw the. Aniu guay hei nang lwmlou kamei nungc tei nang biuhmei, Ravguangc daeng guang biuhmei di the twmei tei Ravguangc rui laalou pui tuang di the kumna zaeng khuay. Chapter 3 tuang verse, chapter 3 khou taanv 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 ruai mak nga nangniw Jisu Khrista guang nimei khang the twna bammei tei nuh mak khe. Nangniw taanv taanna taanna bam khou Poubauhmei Jisu Khrista guang puni de, nangniw taanv ranvna taanna bam o, nangniw guay bumaengh khang ni taanv tinna bam o, tu khang zang khang meic rammei khou nganglou mak nga nangniw taanv ruaina lungc bam o twmei hei Paul rui da kumna kadihlou the. Asei aniu guay ringc bammei dak khou hei Aniu taanc lana ruai lana lungcsimei khang ni tii khang kage nai the. Aniu bung khang ni kage nai the. Ravguangc khang tii pat lana offering tii bam khang ni nai the. Taanc ruai mak ge the kumna, tii pat khang ni mak khe. Kum zaeng khou Paul rui na, Christianmei nunc thu taanv ranvna taanc bam khang, bumaengh khwanmei khou ni the, kandih taanv ruai khou ni the, taancna bam khang dinclou the, dinclou the. Mei zaeng khou rui, sa e mi tuang pary rui na, aniu panty hei, tabui nungc luai puni cho taw ganv hei mpeyna simei ganv di the, pingmei rui padik the, tabui nungc atuang panty hei, akhou ni guanglou nangna simei lana guanglouna thei puni nina pingmei tuang ganv di the, chamdanvmei ganv di the, twna sa e. Prepare to meet thy God twna bammei ganv kiu di the twna ni chak khang nai the. Kum zaeng khou rui na, sa e hei Poubauhmei kaihowmei kumna guangmei ganv khou aniu ni, lay kazauhmei maansei ti sw khang meic guayna chamdanvna bam kho twmei sa e tuang message the. Chuloumei guay rui khou Ravguangc rui siamloumei sw di tho. Charynmei kazauzian rui aniu ta kaganv kathuic, kabamv kathuic, taimv nganv duang tan talouna bammei, ngam pary rimei, tingkauh thangc bammei aniu Pu Ravguangc, nang tuang zauzian daihmei rui khalou paan rui na, aniu panty ringting hei asei nganv nang rui kadatlouna gaeklou bam khang ta thuanc ku e. Heipui kandih khou hei, kandih tuang kapiang kara simei azuh naimei ding khou rui na, aniu panty kalouna bam ta thuanc ku e. Nang tuang zauzian paan khou rui na, nchai tingmik khat hei aniu Nruangmei puina RNBA tuang Men Day tingmik the. Mi khou hei Kaipouc Ravguangc thungc a pu nunc guay ta nang baanc khou silou e. Kaipouc Khrista tuang zauzian paan khou rui na, kaikhunc akhat tuang pu na swmei ramh ma, kandihmei pu sw ngam khang, kanow kanana ta ramh ma, kanamna ta kakandih ta dinggaeklou ngammei pu sw khang, pu nunc guay khou nang tuang pumtan tiilou o. Lwmmei phading tip malungc lana, kakaikhunc dinggaek ngammei, kanam ta dinggaek ngammei, kakandih ta dinggaeklou ngammei pu akhat khat swna lung khang pu nunc guay khou nang tuang suaihiamlou o twna huayney pui tuang e. RNBA tuang pu na ramh e. Kandih kabam guay khou pu peyna nai e. Pu nunc guay khou Kaipouc Khrista tuang Bumaengh Nthanmei rui khalouna, kanow kana ta gaeklou ngammei pu sw, kakaikhunc phungc thaymei pu nunc sw khang nang rui suaihiamlou o twna huayney pui tuang e. Heina ramh anga kandih khou hei, ntaw kapiang kara simei COVID-19 tuang pianra hei padikna patna bam e. Maansei sing na ramh ma lak rui kasing phuna theina bam e. Tat kanmei ganv khou tat kan the, theihmei ni thei ri kan the, tiki ntaw nai bam gaymei guay ta Kaipouc Ravguangc nang rui healing swlou puni khang nang baanc khou silou dat pui tuang the. Panty ringting naina bammei da khou, nau bam sini kaniw tuang swnu guay khou rui na kalou nimei tuang e. Maansei doctor, nurse rui mei pa rui kai ngam mak ge. Kummei Kaipouc Khrista nang rui khalou khou na rui kaniw tuang swnu tigaylou khang de. Kaniw khang kage nai the twna doctor nunc rui, nurse nunc rui, khatni kage naimei volunteer nunc, medical camp rui tii lana titu tizang bammei tuang puthu guay ta rui suaihiamlouna, kaniw sakhi khang piu bam khou tei nang rui healing sw khou rui gaymei laa tow khang de. Zaeng rui kaniw tuang swnu rui gay dat lana Ravguangc ringc a bam e. Khrista hei akhang rui theina ringcthaulou dat the twmei kaniw lwmmei phading tip malungh khang ta nang rui khalou pu tho twna huayney pui tuang the. Kandih kaipouc nunc, kakandih kakandih ta dinggaeklou ngammei kaipouc nunc sw khang, kaipouc guay ta ni nang baanc silou tuang the. Thung India khou Prime Minister Narendra Modi, state state tuang kai pwkhou CM nunc, Governor nunc, hei na ramh ma district kai pwkhou DC, SDO, kabangc khou bam bammei administrative phungc bam gay guay ta ni nang baanc khou silou pui tuang the. Katuang katuang zaga khou kamei kamei rui phungmei lang tei phungc chuyna taanc chuyna tamzan chuyna zat lana, katuang katuang phungmei lang khou kandihmei khang simrui sw chuyna nzian chakna taloumei officer nunc sw khang, leader nunc sw khang, nang rui nang khalou pu tho, huayney pui tuang e. Ramh mantau hei kandih khou gaychamv dinc ta bammei missionary ni mpeyna nai e, kakailuangc han guang ngam ma bammei, khatni kanam khou bam puni pastor swna bammei, deacon swna bammei, Khrista guangcdic khou tat pat lana evangelist swna bammei mpeyna nai e. Hei nunc guay tei ni nang baanc khou silou pui tuang the. Kaipouc Khrista tuang Bumaengh paan khou rui na katuang katuang taanv bam khou taanc chuyna ta lana, Bumaengh gayna khou bammei sw khang, nang ruina pumtan tiilou pu tho, hwnei pu tuang the. Ntaw hei kandih tuang pianra naimei zaeng ruina lockdown swna ravkai ni ku kariu mak khe, home visit ni sw mak khe, thowkumh ruina kage naimei bam kauna ni tatna bam e. Mi guay hei Kaipouc Ravguangc tuang Bumaengh paan khou ruina kaniw tuang ravsuai paan ruina kandih guay ta gulou ngammei sw khang, nang khou Daniel chakiu tuang para sa kum kumna, Kaipouc Ravguangc, aniu pupouc ni paap taanv the, aniu ni paap taanv the, aniu guangc nunc ni paap taanv the, kummei tiki mi khuay guay ta kuaklou lana aniu huayney bammei, nang rui dawlouna, aniu tuang khuay kuaklouna nang tuang zauzian thaymei paan ruina aniu ta katumcna nang tuang taanv daihna talou pu tho twna Daniel huayney kamei kumna, nsei hei kandih mak khang huayney e. Aniu ni khuay de, aniu pupouc nunc rui, aniu tuang kandih kaipouc nunc, aniu guangc nunc rui taanv maloumei khuay guay kuaklou lana, hei pi kandih hei nchunzaeng lungcna bam nuh khang ta nang rui nkhavlou pu tho, huayney pi tuang the. Pastor, deacon sw bam guay ni, evangelist sw bammei ni, missionary sw bammei ni, katuang katuang taanv duan guay katuang thuina ta lana Ravguangc hym khang talou ngammei sw khang nang rui nkhavlou pu tho. Member guay ta nang baihmei selou e. Ntaw ravkai ku kariu mak bam sini kakai kakai khou Bible study sw lana, taanna bam khou hei kaniw tuang lwmmei phading tipma, ding lana Ravguangc hym tidaina lungcmei nunc sw khang, Khrista khou lwmloumei nunc guay, nang zanc phungmei nunc guay nang hym tidaina lungc khang ta nang rui huayneymei tuang pumtan nang tuang Bumaengh ngamv tei tii padiklou pu tho twna huayney pi tuang the. Thu nganv taw aniu Naga le India kakhou ni tok ta kaina bammei ni, kathiak gaymei khou zayna latluailou nuh khang nang rui nkhavlou pu tho twna huayney pi tuang the. Kaipouc Khrista tuang zauzian paan khou ruina, hei pi kandih hei akhat khat khou ging kalu lana, ta dat bam nuh khang ta ni nang rui chaeng laalou pu tho. Aniu tuang khuay guay kuaklouna, hei pi tuang layna guay the tii malouna, nang tuang zauzian paan rui Ravguangc hym thuanna nang tuang guangcdic tingmik guang tang makmei dak khou, nang ta thuanc ku dat, nang lat kathay ncham dat, huayney ncham dat nuh khang ta zayna chaeng laalou pu tho twna, aniu ta kabamv kathuic, kaganv kathuic, kadatlou khalou bammeipu, nei o tiilou puni ndiakloumei Ravguangc, Nazareth Jisu nunc guay kalumna nei e. Amen. Ataw tuang program khou kadamla nchamloumei akhatni nking nchamloumei guayna khou Kaipouc Ravguangc rui suaihiam tiiloumei sw di o. Kumna 4th September 2020 Friday worship service 6:30 AM kaimei ganv khou nai dat puni. Meic guayna kalummei le kazauhna nkhwan bam gay lu kho. Thuanc ku the.